Ilimiket na isul sulinet panbantay diin ka matanawan isuti kay kayat ko nga pagyanan na isuti na kaiyanakan when nagpaisungan o agbiyahe kami aglagto agtaltag tilugan mi masapul na piksa ti makina natut ti sangat nga kalsada ipagnaan ket dongali kao gobyerno umay kayo kat tumulong kamasulbar ti dawat mi problema mi umayo kuma aksyonan dakhan at kiti panagyaman mi opisyales nga agserserbi adagiti ado nga sakripisyo mangitumpal ka nagpirok iti pundo kalsada umaket pumintas tapnuing kami met mapatas ti agbiyahe naginawa ken nakarelax hay saan kumamet nga agrigrigat ngem adamat kiti sa kabasi panagduras ka po agsangpet nga project pantayan tapno saan nga makupi taday to'y ket pagsayaatan no adda ti maobra nga libre at damat timpuyog ti umili uray no awan ti tangdan mi at ti tinulong kami matlatta isunga uray at pumanaw at dantutiin na pagsublian tamayat nga talaga dito'y ayan mi uray no kunada nga adayo hanayon nga ibagani nanang ko anak ko tim ko maliplipatan uray no sa dinut pakadanuna lagi pen to'y lugar ang nagkapuam lagi pen to'y lugar ang nagkapuam